kina, cakacaka bibi na noda vakatikora, noda italatala qase vou, na iwasewase vakaturaga o Wainimala. Sa na sureta na gone turaga na tuirara levu me ra solia mai na noda talatala qase kei na vuvale vou talatala qase. Tomani saka na turaga na qase levu. Ena vukudra na turaga kei na marama ni wasewase oqo. Ena vukudra na qase ni lotu kei na ivavakoso ni lotu, loma ni wasewase o Wainimala. Sa ka dokai, ka marautaki vei au me tukuni na italatala takayawa vodo yani vei kemuni kei na nona matavuvale. Mo ni sa na vakatikori koya ki na ilesilesi vakaitalatala qase ena loma ni wasewase o Wainimala. Sa vakalevu. Kemuni na italatala, nomuni matavuvale, ni sa tiko saka tale ga na ivavakoso lotu ena vanua vakaturaga oqo. Au tukuna taumada na itukutuku sa volai tiko ena kosipeli ka vola ko Luke. Oya, ni o koya na noda iVakabula ko Karisito, e a masumasu tiko ena bogi taucoko ni bera nona qai digitaki iratou ka talai iratou yani na nona iapositolo e lewe 12. Sa tukuni tale ga ena nodra cakacaka na iapositolo, vei iratou na tisaipeli eratou a tiko mai Anitioki, eratou a lolo ka masumasu tiko ni bera na nodratou tabaki Paula kei Panapasa ena ligadratou ka talai rau yani ena imatai ni nodrau ilakolako vakaulotu, kaulotu yani vei ira na veimatanitu tani. Au sa sureti kemuni saka na veiwekani, eda sa muria tale ga na ivakarau oqo ni noda iVakabula ko Karisito kei na nona iapositolo, qai vakatikora ka talai koya yani na noda itokani oqo ki na cakacaka eda sa vakadinata sara ni sa kacivi koya kina na Yalo Tabu. Au sa sureti keda, eda sa cavuta vata kece na masu sa koto ena tikidua. Eda sa masu. Oi kemuni na Kalou kaukauwa duadua ga, kemuni na ivurevure ni veisolisoli vinaka kece ga, ena nomuni Yalo Tabu ni sa digitaki ira ni sa nomuni talai ki na itavi duidui ena nomuni lotu. Ni serauna mada na nomuni tamata, o koya sa kacivi oqo ki na itavi dokai ni vakaitalatala ena iwasewase ko Wainimala. Ni vakavutaki koya mada ena dina ni nomuni vosa, me sa dodonu ka dina na nona vosa, ka qarava ena yalodina na ilesilesi oqo, ka me dokai ka vakarokorokotaki kina na yacamuni kei na nomuni lotu. O koya sa bula, lewa vata kei kemuni ena Yalo Tabu, ka tawamudu. Vinaka vakalevu. Italatala qase, na noqu itokani ena Turaga. Kevaka sa vakarota vei keda na iVola Tabu, eda sa qarauna sara, kakua ni digitaki vakailoa e dua na tamata ki na veiliutaki ni lotu i Jisu Karisito. Sa dodonu kina meu vakataroga mada ka vaqaqa matua na veika eso ka kerea mo ni qai sauma ena yalo lomana dina na Karisito, ni bera na neimami qai vakatikori kemuni ki na itavi bibi oqo ko italatala qase ena iwasewase ko Wainimala. Kemuni saka na italatala qase, ko sa vakadinata ni sa vu mai vua na Yalo Tabu na veivakauqeti kei na veikacivi o koya ko sa digitaki kina ki na itavi oqo, ka sa i koya tale ga oqo na loma ni noda Turaga ko Jisu Karisito. Sa noqu vakabauta ni sa vakauqeti au dina na Yalo Tabu. Sa vakalevu, sa vakauqeti li na yalomu mo okata na iVola Tabu ni sa koto kina na ivakavuvuli dina taucoko, ka baleta na bula tawamudu ni tamata ena vuku ni vakabauti Jisu, ko na yalataka li mo na dau tuberi ira na ivavakoso lotu ko sa lesi mo qaravi ira ena ivakavuvuli dodonu ni Kalou ena iVola Tabu oqo? Au sa vakabauta ni sa vakauqeti au kina na Yalo Tabu meu qarava rawa kina na itavi oqori. Vakalevu. O na dau tu vakarau li ena yalodina ena veigauna taucoko mo valataka na dina kei na dodonu nei Karisito, ka dau vorata na ivakavuvuli tani kece ga sa veimecaki kei na lotu ka veisaqasaqa kei na vosa ni Kalou? Au sa tu vakarau kina, niu sa dau vuki kina mai vua na Kalou. Vakalevu. Ko na dau yali na veivakadodonutaki kei na dau veivakasalataki vei ira era dau veitalia se malumalumu, yalowai se yalo kaukauwa, ka dau vakatubu veisei? Ko na yalovinaka ka yalololoma ena nomu dau vakayacora na nomu vakatulewa? Au sa yalataka meu cakava vaka kina ena veivuke ni Yalo Tabu ki vei au. Sa vakalevu. Ko na saga li vagumatua mo dau liutaki ira na lewe ni lotu ko sa lesi mo nodra italatala qase ena cakacaka ni veivakabulai tawamudu i Karisito, ena nomu dau vunautaka na yacana kei na nona loloma vei ira na tamata kece ga, kei na veivutuni ka me ra vakalesui mai kina na lewe vuqa vua na Kalou, me buli cake kina na nodra yalo savasava, me ra yaco rawa kina me ra raica na Kalou? Au na tovolea meu cakava vaka kina ni sa vukei au kina na Kalou. Sa vei kemuni na ivavakoso, sa sureti keda na ivavakoso, sa lewe tu cake mada. Kemuni saka na ivavakoso lotu i Jisu Karisito, ni sa vakadeitaka li ena nomuni vakabauta ni sa rogoca na Kalou na nomuni masu? Ni sa rogoca na nomuni masu na Kalou ka tala mai kina na nona italai oqo me nomuni italatala qase ka mai tiko ena kemuni maliwa? Ko ni sa yalataka li mo ni na dau tokoni koya ena nona cakacaka kei na nona matavuvale kei na nona itikotiko ni veiliutaki vakalotu? Ko ni sa yalataka li ni ko ni na dau rogoci koya ena yalololoma ka dau masulaki koya vagumatua vua na Kalou, me sa rawata vakavinaka kina o koya ena yalo e talairawarawa na nona itavi vua na Kalou kei na nona lotu? Au kerea meda cavuta vata kece na masu sa koto, meda masulaki kina na italatala qase. Rua, tolu. Keimami sa vakavinavinaka vakalevu vei kemuni na Kalou ena nomuni talai na talatala qase. Keimami sa gadreva mo ni vauci keimami vata ena nomuni tabu, ka keimami qaravi kemuni ena dina kei na yalodina. Keimami sa masulaka ni sa dodonu ka vakataka na nomuni vosa vua na Kalou. Dau lomani ira na tamata, ka me talataki kina na nomuni talai kei na itavi duidui ena nomuni lotu. Bula vakayalo ena nomuni lotu, ena lomani keimami kece ga, ena vuku ga i Jisu Karisito, neimami Turaga kei na iVakabula. Vinaka vakalevu. Sa kerei kemuni na ivavakoso ni dabe tale. Kemuni na noqu itokani na cakacaka ni Kalou, ena yaca ni Turaga o Jisu Karisito, o koya duadua ga na Tui ka ulu ni lotu tale ga. Ena kaukauwa ni itutu sa lesi au kina na Koniferedi Lotu Wesele e Viti kei Rotuma, au sa tukuna kina oqo, niu sa solia ki na ligamuni edaidai na ilesilesi bibi ka dokai vakaitalatala qase me wasewase vakaturaga Wainimala. Turaga na italatala qase, e sa nomuni na kaukauwa, tu vata kei na kena cakacaka, vakaitalatala qase ni wasewase vakaturaga o Wainimala, kena lagilagi, kena marau, kei na kena kalougata, kei na kena vakacegu. Na italatala, sa ka marautaki vei au, au sa kidavaki kemuni ena itavi dokai oqo. Au solia vei kemuni edaidai na liga imatau vakaveitokani, kemuni cakacaka ni noda Turaga Jisu Karisito. Talatala qase, ka talei, ka wasei. Ena siga levu tu edaidai, ena nomuni vale ena loma ni koro vakaturaga oqo, keimami sokalou vei kemuni na turaga, keimami vakatikora na nomuni lumuti na italatala qase me qarava na nomuni lotu ena vanua vakaturaga. Ni yalololoma, ni sovaraka na yalomuni ki na ivavakoso lotu kei na neimami bula. Keimami vakadinadinataki kemuni voli ena veisiga kece ga, ni sa i kemuni na iVakabula dina ni neimami vanua. Sa masu kerea na veika oqo ena yacamuni Jisu na noda Turaga ka neimami iVakabula. Au kauta mai na vakanuinui vinaka saka ni na turaga na qase levu ki na iwasewase vakaturaga Wainimala. Au kila ni ra tiko yani mai Ra, na veivakatikori. Sa mani yalododonu me veisureti yani meu mai somitaki ira na kena mai vakatikori na veika keirau oqo na talatala qase. Au tu mai na vakanuinui vinaka ni lotu Wesele raraba e Viti kei Rotuma. Sa ikalima tiko ni yabaki oqo noqu vakacegu, sa vakacegu mai vakacaka vakaitalatala ena 2013. Au mani mai vakatawa tale tiko mai Nabua na veimama ni yabaki, ni lako yani na italatala qase ena ilakolako ki Tokalau i Loma. Vaka vei au ena baci lakolako, ena baci lako tale ena Tokalau i Loma na italatala qase. Kila ga ni baci sa qai vakacurumi sara ga na komada vou oqo vakadauvunau ena wasewase o Nabua ena bose vula tolu ga qai oti oqo. Sa mani vakatawa voli mai Nabua, sa noqu tu rara voli kina na turaga ni Beqa. Turaga ni Beqa keirau lako mai oqo. Tou lako mai, sa vakadusia tiko na veivanua eso era drodro yani kina ni Beqa. Au sega ni mani tukuna sara vua. Ia, neirau itokani tale ga vakau lori voli mai. Ia, Buadromo, dua vei iratou na Buadromo, na itubutubu era talatala qase tale ga. Ka sa vakacegu tale ga ena cakacaka vakamataivalu ena Navy. Ia mani keitou lako tale mai, keitou a lako yani ena macawa sa oti. Solia yani o qase levu me keitou lai veibulu vei dauniyau ni lotu vei Viliame Gonelevu. O Kurabui na vica na siga sa oti sa qiri yani. E lakolako dau vakamatei au na qase qo ena dela ni vanua oqori. Au sa na vosota, kaukauwa sa vo toka vei au. Ia sa lomamudou, lai raica mada na ka oqo. Keirau lako tu mai sa kaya toka o tuirara levu vakacegu turaga ni Beqa. Sa mani galu vakatoga. Au na qai lai tukuna sara ga ni na dola, dela ni vanua e caka. Au beka e Viti qo, kequ kakana tiko, ika ni yabaki tiko na balolo, na duna. Kena vula sara tiko ga qo. Sega ni macala se laki balolo tu vakacava mai yanuyanu ko Cicia, ena koro ko Mabula, tikotiko ni Tui Cicia kei na Tui Mabu. Keitou balolo sara tiko na. Mani vunitaki tu eso na itukutuku vuni, qai ceraka ga mai na waqavuka ni sa coqa e dua na ulunivanua. Sa qai basika tu ni yaca ni ulunivanua ya o Mataicicia. E rairai so na isema titobu sara e tiko. Baleta na noqu yanuyanu mai Cicia kei na dela ni vanua. Ni keitou lako tiko mai na mataka nikua sa dua na ka na totoka ni veiulunivanua. Mai toka na siga levu oqo, au vakananuma sara toka na yabaki ra bera yani na sotia ni Viti ki Tokalau e Loma, au vuli tiko mai Isireli. Au itikotiko e dua na itikotiko ni Lutheran Church ena yasa i Kalivari. Au dau vakasarava ka vakananuma kina na Same. Me vaka sa vakavolivoliti Jerusalemi na ulunivanua, Sa vaka kina na nomuni vakavolivoliti Isireli na Kalou. Au vakasarava toka na ulunivanua ena mataka nikua, vakavolivolita na loma ni koro vakaturaga oqo. Sa vaka e vakadeitaka vei au ni vakavolivolita tu na loma ni vanua vakaturaga oqo, ka mai sekavula tu yani na kena savu totoka mai dela ni vanua na loloma veivakalougatataki ni Kalou. Ni ra sotava tu na dredre ni vakacoko ni cagilaba na veibaravi eso, vei tu na totoka ni drokadroka ni dela ni vanua, ka dusia tu na veivakalougatataki ni Kalou kei na dela ni vanua oqo. Ena Siga Tabu edaidai eda mai vakatikora kina na noda italatala qase vou. Au nanuma tiko kevaka sa mani lesi vakadua tu ga eke na wekaqu oqo mai Vanuabalavu, sa totoka sara. Au a mai vakatikora e dua na vale vou mai na tabacakacaka e Rasobu qo, qai dola tale ga na macawa sa oti, na vale talatala vakaitamera. Sa mani rogoca toka kina na iveitalanoa me sa dua tale na iwasewase vou. Au sa rauta vinaka na qase Wasu i Nayau, turaga ni Vanuabalavu oqo, me sa vota bula, vota mate vakadua tu mai ki na dela ni vanua oqo. Turaga bulabula vinaka toka. Marau ni mai solia vei au na qase levu me mai vakatikori ira na mataka nikua me qarava na cakacaka bibi vakaitalatala qase na iwasewase vakaturaga oqo e loma ni vanua, vanua totoka, vanua drokadroka, vanua sautu, e sautu vaka tale ga kina na lomamuni na turaga. Ia ena mataka edaidai e tolu na noda lesoni. Au na vunau vakalekaleka sara. Na iVola Tabu makawa, na ivola nei Joeli. E rua na vosa vakaIperiu e cokovata tiko oqo, yaca o Joeli. Na yaca Jiova vata kei na El, na yaca ni Kalou. Kena ibalebale ga sa Kalou ko Jiova. Era veidre na daunivolatabu se gauna cava e volavola kina o koya. So era tukuna ena 900 BC. So tale tukuna ena 400 BC ni oti na tiko vakabobula mai Papiloni. Era lesu mai ki na nodra vanua. Ia, e curuma vata kei ira na wekadra dua na dredre levu. Na dredre vaka e dua na mataivalu vakaitamera, na vodre ni dela ni vanua e sobuta na vanua ko Isireli. E kania kece sara ga na kauvuata, na vuata kece ni vanua, na witi kei na ka kece. Qai mai tarava yani e dua na tamani lauqa vakaitamera. E curuma vata kei ira na parofita oqo na dredre era sotava. Sa qai digitaki koya na Kalou me sa kauta na nona itukutuku ki vei ira na wekana. E koto kina na lesoni eda rogoca. Na lesoni tolutolu oqo e vaka e dau wiliki ena imatai ni kena tauyavutaki na loma ni gauna oqo, ra dau vakatoka eso na Ash Wednesday. Loma ni gauna ni lolo, loma ni gauna ni masumasu, loma ni gauna ni vakarau vakayalo. Ka sema ki na 40 na bogi kei na siga nei Jisu ena loma ni vanua. Sa mani mai vakayagataka toka na lotu vaKarisito ni vo e 40 na siga kei na 40 na bogi, ka sega ni wili kina na veisiga tabu eso, ni bera na siga ni mate, me gauna meda vakananuma kina na rarawa, na lomabibivoro, na cakacaka dredre ni mai sosomitaki keda na Kalou levu ena bula ni Luvena o Jisu Karisito, me keda isosomi, me cabeta na ulunivanua o Kalivari, ka mate, me bokoci kina na nomu ivalavala ca kei na noqu ivalavala ca. E koto kina na veikacivi, nona kaci e kacivi ira na wekana ki na vanua ko Jiuta, me ra veivutuni. Mai koto tale ga na ikarua ni lesoni ena ivola i Paula vei ira na kai Korinica. Ka vaka tale kina na ivola ni Maciu, na i Maciu. E sema kina na nona raica ni vaka e yaco toka e dua na leqa vei ira na qase ni lotu mai Isireli kei ira na lewe ni vanua lotu. Vaka e dua na lotu vakarairai vakaitamera e vala tiko. Kei na gacagaca vakalotu, vaka era kacivaka, era tu ena veitolo ni sala, ka qai tovolea ko Jisu e vakadewataka me kakua ni ka vakarairai na noda lotu. Ka levu era dresulaka na nodra isulu. Ka ga o koya ni dresulaka ga na utomuni. Kakua ni dresulaka na isulu. Ni tavoi, ni vakasavasavataka na matamuni. Ni kakua ni ka ni sa voleka tu ni ciba. O vakananuma voli e dua na ka e lako toka na noda vanua, vereverea toka vakalevu sara. Na loma ni gauna e lutuka kina na vanua me vaka e dua na mataivalu vakaitamera e basuraka na vanua, na nodra itikotiko, na ivurevure ni kedra kei na medra, ka curuma vata kei ira na tamata ni Kalou na dredre. Kemuni saka na noqu itokani na italatala. Au vakabauta sega ni digitaka vakailoa na nona lumuti na Kalou me tauyavutaka na iwasewase vakaturaga oqo. Ni na mai curuma vata kei ira na wekamuni e Wainimala kei na kena iwasewase na vanua vakaturaga oqo, na dredre, na tagi, na viakana, na mate. Ia sa i kemuni, kacivi kemuni ka digitaki kemuni na Kalou. Mo ni gusuna, mo ni matana, mo ni ligana ena kedra maliwa. Ka dusimaka tiko ki na ulunivanua e drodro mai kina na uciwai ni bula. O kila na 2014, o mai qase levu vakatawa tale toka kina. Sa na vakacegu ena yabaki qo na qase levu qo, sa na qai oti na noqu itutu va immediate past president. Ko beka sa vakayagataki na gauna qo ni dau lako koya se dua na ka e leqa me baleta na lotu, sa na step in as the acting president. Tu vakarau ena veigauna kece meu vukea, tokona tiko na lotu qo. Dua na ka e yaco vua na qase levu ka vinakata kina na veivuke. Noda constitution e tukuna tiko na immediate past president ena tu mai ka ni marau kina ena gauna meu mai vakatikori kemuni. Au kila ni o Cicia e wasewase vata kei Vanuabalavu. Gauna au sa mai qase levu tiko kina, ratou sa qai raica tiko ni ratou dau waqa dua ki Vanuabalavu, waqa dua mai ko ratou mai Vanuabalavu, waqa tolu toka mai Cicia. Ratou sa dau puke tiko neitou lewe ni vanua na saumi waqa ki na bose vakayabaki. Ratou wekada tu Vanuabalavu, waqa dua ga na bose. Ratou Vanuabalavu, Lomaloma, Mualevu, Sawana. Tolu tiko na yabaki veitaravi tou saumi waqa tiko. Vaka me tou sa tekivutaka ga. Kila au a tiko na bose vakayabaki. Sa laki kerei kina me sa tou sa tauyavutaka mai na mai Cicia. Kila ni keitou dau sema tiko ka vakalotu kei na ka vakamatanitu kei na veiliutaki vakalotu kei na matanitu mai Vanuabalavu. Sa mani wase toka mai kina. Mani tauyavu ena dua na qase ni Cicia, laki talatala qase, ni mani kacivi koya na Kalou. Oti ga e dua na yabaki, eratou sa tukutuku tale mai ki Cia. Ka qo ke dede i ke na vakamatea lotu. Dou kauti koya laivi yani, e gone ga ni Cia. Sa mani laki saga me tauvutaki na dua na koronivuli ni lotu. Mani kaya vua, Mesa, edatou koronivuli ni lotu vata tiko ga ni wasewase mai Vanua Balavu. Sa noda vinaka cake ni tou sa dua na iwasewase, ia me tou koronivuli lotu vata tiko ga. Koronivuli lotu ni wasewase. Ra gone cici era via lako ki na cakacaka vakaitalatala, ra lai vuli lotu i Vanua Balavu, qai lako yani i Davuilevu. Au vakavinavinaka ni o ni mai bola na mua kei na wasewase vakaturaga. Kila na drokadroka ni dela ni vanua tu qo, kei na sakavula ni savu e lako tu mai na baba, da raica tu ya. Vaka tale ga kina na drokadroka ni lomadra kei na sakavula ni kukuru mai ni veivakalougatataki mai lagi ki na lomadra na nomu ivavakoso. Vakanuinui ni na tabora nomu bula, qaravi ira vakavinaka na wekamuni ena iwasewase vakaturaga o Wainimala. Me mana na veiqaravi vakalotu ka me ivurevure ni veivakalougatataki ki na dela ni vanua oqo. O Joeli, ni bula vata kei ira na wekadra, e dua na ka e kacivaka. E raica o koya ni ka levu ka vaka na ivalu vakarusai na ivurevure ni kedra na medra. E raica o koya ni vaka e cudruvi ira na nodra Kalou, e cudruvi ira na nona tamata yalataki. E levu na ka oqo e tu ga ena vakasama i Joeli na parofita. Ni na vakawilika, e sega ni mani tukuna vakamatata sara. E levu na cudru ni Kalou e vunauci ira kina na wekana, e tu e utona mai loma. Ka dua ga nona itukutuku e talai koya na Kalou, lai tukuna ki Isireli era veivutuni. Sa i koya na itukutuku meu via vakatikori kemuni kina, i tukuna ki vanua oqo, sa kaya ko Jiova, veivutuni. Sega soti ena loloma ni rairai vakalotu kina, e kakua ni ka vakarairai na lotu. Kakua ni dresulaka na nomuni sulu, ni dresulaka na utomuni, na yalomuni. Na vanua e bucini mai kina na veika kece. Na veika kece e tu ena dela ni vuravura oqo. Ni yaco mai ki na doka ni ucuda ena mai tao. Me yacova na gauna eda sa vakatulewa kina mai utoda mai loma na ka meda cakava. Ena gauna o sa vakaio kina, sa na qai rawa ni tarai iko mai na kaukauwa kece tu e vuravura oqo. Era na lako mai, ena sega ni rawa ni yavalati iko ke o control-taka vinaka tu na nomu bula vakayalo, bula ni vakasama, na bula ni utomu. Era na sega ni vakabalei iko, era na mai tao me yacova na gauna ko sa vakatulewa kina. Oqo beka na ka e nanumi ira kina na nona tamata na Kalou. Ka raica o Joeli ni vaka e cudruvi ira na nodra Kalou, e tala mai kina na mataivalu. Me vaka e dua na mataivalu e kania sara ga na ivurevure ni kedra kei na medra. Au vakananuma tiko na ka levu e yaco. Ka da kaya tiko ki vuravura, sa qai vakadua category 5 hurricane. Rau dabe toka mai vale na vakacegu, sa vakaraici toka na vale ni matanitu era tiko e sa qai rau. A mekemeke toka e dua na tamani vunimaqu levu. Tiko kina e dua na turaga ni loma. Rau veisumitaki ga kei na wekaqu toka mai Beqa, a tiko ena tabana ni mechanical shop mai Lami, mai na PWD. Toka kina na turaga ni loma. Sa mekemeke toka na vunimaqu vakaitamera oqo, sa nanumi iratou na vuvale oqo. Ke bale oqo, suraka vakadua na nodratou vuvale oqo. Oti na lesilesi vakamatanitu, lesilesi vakacagilaba, tukutuku ni cagilaba. Laki vuki lesu mai Ono-i-Lau, a bau tani mai oqo, ena mai gole sobu mai Suva, gole i Kadavu. Sa raica na kena, sa mani qiri vua na vagoqu, tu sara mai Geneva, a director ni weather mai Nadi, sa mani vakacegu, Rawa sara na headquarters ni weather i vuravura. Tou plot-taka mada na cagilaba qo ena labata na nodatou yanuyanu se sega. A mani kaya mai na vo qo, e ceba vakalailai i Vanua Balaga, me laki takoso sobu i Taveuni kei Vanua Levu, lako i Lomaiviti qai vakababa tale ki Tailevu kei Ra. Oi. Se sa kavi toka ga, keirau sa vakaraica sa tamoi na matanicagi. Ia ke a lako mai vei keitou kei Suva, se bau vinaka cake o Tailevu kei Ra kei Lomaiviti, na vakacaca mai Suva. Da vakavinavinaka ena vuku ni dredre e bika na vanua au vakadewataka tiko. De rairai vakadewataka na parofita ni ka e yacovi ira na nona wekana mai Isireli. Ia vakaraitaka na Kalou na nona cudruvi ira na nona tamata. E mani sega ni tukuna se cava na nodra ivalavala ca. Sa qai tukuna ga na suitu ni nona ivunau vei ira ni veivutuni. Lesu vua na Kalou. De na veivutuni ko koya ka lesuvi kemuni tale. Loma ni gauna eda taleitaka kina na matanitu vakavuravura. Na vakasama vakalotu, na itovo vakavuravura, tukuni toka vei ira na kai Kalatia. Koya tale ga na itovo ya vaka e buroro cake mai na noda vanua. Ni da sa vinakata na matanitu vakavuravura, sa da sega ni taqea rawa tale ga na itovo vakatamata ni vuravura oqo. Lako mai na noda vanua. Sa vakadomobula ka vakarerevaki na itovo. Sa dina, sa koya ni sa matanitu vakavuravura na noda matanitu. Sa na salavata mai kei na kena ivalavala, kei na kena itovo vakavuravura. De dua, me vakataka na parofita, na nona bika na vanua ko Isireli ka kania na vuata, e vurevure ni kedra na medra, na witi kei na veika kece, me vaka e dua na mataivalu vakaitamera na vodre. E sega ni ka vakacalaka nona bau tani mai na cagi oqo. Sa lako yani ki Toga, a tarai keda mai na cagilaba tabalima. De rairai via kaya ki Viti na itukutuku kau via kaya tiko ki Wainimala edaidai, na itukutuku nei Joeli na parofita, kaya vei ira na Isireli, ni veivutuni ka lesu vei Jiova. Sa Kalou dau cudrucudru vakamalua, sa Kalou yalovinaka ka yalololoma. De na dua ena lesuvi kemuni tale mai ena nona loloma. Ra cabora tu na noda vanua oqo me vanua lotu vaKarisito. O ira na noda turaga bale, me vanua lotu vaKarisito ko Viti. Au tiko mai Nadi, otioti noqu yabaki, vakasoburi na duru ni kasino. Au tiko tale ga mai Davuilevu na 2005. Tou lako mai e vitu na Jiu. Tou mai via tekivutaka na kasino e Viti. Veitaravi toka mai e rua na matanitu, rua na matanitu na iqarase. Sa ratou mai veitalanoa. Tou sa qai kaya na lotu Wesele ga e dau saqata tiko vakalevu na kasino. Ke dua na ivola mai na lotu Wesele, au sa qase levu vakatawa kina, sa mai mate o Lagi. Tou lako yani na Jiu, tou kauta sara tu ga yani eso na laptop, ka ni internet, ka ni vuli talatala. Ke rawa ni vola ga e dua na ivola, au sa qase levu vakatawa tu kina, me tou vinakata na matanitu. Tou kila ni saqata tiko na lotu. Tou sa, nodratou proposal me dua na level ni kasino, dua tale ga na level ni dausauravanua me ra lako ina kasino, kakua ni dola raraba. Mani kaya vei iratou, Ke caka beka mai Isireli se mai palagi, ke caka e Viti, dredre ni sogoti ira na kai Viti. Kasino qori era tabili kina. Yalovinaka sara. Dou lako ki na matanitu, kaya vei iratou, na lotu Wesele e dau biuta ga na nona rai. Na lewa e tu ga vei iratou. Kena caka, kena sega ni caka, e lewa na matanitu. Na lotu e biuta ga na nona rai. Ka yaco mai qo, mai sobu na kena duru. Tou sa mani, ka na lewa vakamatanitu. E rua ga e veiqaravi vakavanua. Ka meu laki caka lotu tale ga na kena lotu ni sa kacivi sara noqu ivakatawa, ratou dau matua. I lecaki toka vakalai o ratou na turaga ni Nadi. Ko sara ga na ivakatawa qo na nodratou luvedratou ga. Ka vakavanua kece dau cakava, kacivi koya sara vakatawa. Veisiko yani na nodaru tabacakacaka, veisiko na veivalevale kece. Vica na veiqaravi vanua, e rua ga. Oi. Vica tale na vulagi, le 24 ga na vulagi. Kedatou sega ni dua na nodatou ivola na qase ni lotu lai cala. Sega, o iko ga vata kei na dua na Musulomani, dua na Hindu. O kedatou, baleta kedatou appendix. Tiko ga mai vei valenivolavola nei Attorney General, e so tale na yaca. Kedatou sega ni dua na. Oi. Sa na vakarau me sa caka na lotu. Sa ratou qiri mai, sa tiko qo Prime Minister. Sa bera tu mai iko, mo totolo mai, mai caka na lotu. Dou vosota sara, kaya yani vei ira Prime Minister, kaya tale yani vei iratou qori. Na qase ni cici qo, au sega ni dau lotu vata kei na Hindu kei na Musulomani. Au lotu vaKarisito, lotu Wesele. Dou qai vakasobura ga yani na duru qori. Sa sobu oti tu na duru me yacova mai qo, sa bera tiko ga ni tara na kasini. Ia o ira na parofita e talai. Au vakananuma tiko. E raica na parofita, sa vakavuravura tale ga ko Isireli, sa ra vakanadakuya na nodra Kalou. Mai vakaraitaka ga na Kalou ni nona vuravura kei na veika kece ga sa sinai kina. Ogaoga tiko na minisita ni agriculture ena veivukiyaki ni draki. Au vakananuma toka, rairai loma ni gauna oqo ka lialia toka kina o Viti, kau vakila tiko sa bera ni toso vakavinaka na vakacoko ni cagilaba ka tara na noda vanua. E rairai voqa ka yaga tiko kina me kacivaki Viti raraba ni yalololoma. Na ka e tarai Viti qo e cakacaka ni Kalou. A nona veilewai na Kalou ki na vanua oqo. Na vanua era sa yalataka oti ko ira na tukada, o ira na noda gone turaga, era sa bale mate yani ka udolu vakaudolu, milioni vakamilioni, era saravi keda, vakauqeti keda. Ka vaka era kaya tiko mai, Viti, veivutuni. Lesu vei Jiova. Na cagilaba ka tara na noda vanua oqo ena kena ivakatagedegede e lewa ni Kalou me vakavulica na vanua oqo. Ni sa toso ki na matanitu vakavuravura, sa da sega ni taqeataka tale ga na ivalavala vakavuravura sa kadre ka buroro cake mai ena vanua lomani oqo. E tara na noda lotu, e tara na noda cakacaka, e tara. Au vakananuma toka. Ni sara ga na qase ni lotu e vakayagataka vakavinaka toka eso na ivosavosa vakalotu. Au sega ni dua na ka mosimosi noqu cakacaka vakaitalatala. Gauna sa vakasakiti kina e dua na cakacaka vakalotu, dua na italatala, e dau masuti au, baleta dua na gauna balavu au tu kina na cakacaka ni veivakarautaki vakaitalatala. Au vakaraica tale ga so na ivukivuki ni cakacaka ni kaulotu kei na veivakalotutaki. Au a dau tukuna tu vei ira, ni taqomaki kemuni, ni kakua ni tara vakaveitalia na yago ni tamata. Ke sega ni se curuma na nomuni qavokavoka me lutu sobu ki na utomuni na nomuni vakabauta na Kalou. Baleta na veitemaki kei na kaukauwa ni tarai ni yago ni tamata, ke sega ni tu vinaka na nomu bula vakayalo, ena voca. Vuqa na qase ni lotu, vuqa na italatala ni lotu Wesele kavoro. Nodra via curuma na draki vakavuravura, sega ni tu vinaka nodra bula. Itokani, talatala qase, kacivi kemuni na Kalou. Mo ni tukuna ki na vanua oqo era veivutuni ka lesu ki na nodra Kalou. Kaya toka na parofita, era veivutuni ka lesu vei Jiova, ka vakasaqara na nona yalololoma kei na nona loloma. E mai tukuna tale ga o Maciu, tukuna ki vei ira na lewe ni vanua me kakua ni ka vakarairai na nona lotu. Kemuni na wekaqu, ena loma ni gauna eda curuma, ena veitemaki tiko kina, e ka vakarairai na noda lotu. Levu toka na veimataqali, dua na preaching, walking preaching. Tou dau veiba vakalevu kina na komiti ni leqa. So vei ira na qase biu tu na nodra tabacakacaka, au veisiko yani. Tou ni wasewase, sa yali tu na italatala, sa lako tu ina veiqaravi bole. Au mani tukuna, keda na italatala, tabu noda curu tabacakacaka vakaveitalia. Ko na italatala, toka nomu iliuliu ni wasewase. Ke o kalawa baleta e tabu noda takosova, eda kacivi ka lesi ki na dua na itabacakacaka se na dua na iwasewase meda qarava kina na lotu ena loma ni wasewase. Keda kalawa baleta na ilati ya e tu na kena sala. Na ivola vakadinadina vei talatala, me laki soli vei talatala. Vei ira na qase me ra laki rairai vei talatala. Kakua na cumu aqara vakaveitalia. Au nuitaka na nomuni gauna ni veiliutaki ni na maroroya. Kakua ni ka vakarairai na noda lotu, me ka vakayalo, ka vakaidina me tara. Ka tukuna tale toka ga o Paula vei ira na kai Korinica, me ka taucoko ka dina tale ga na nomuni veivosovosoti kei na nomuni veivakaduavatataki. Me kakua ni ka vakarairai na lotu. Meda dresulaka na noda isulu kei na me ka mai utoda. Kemuni na wekaqu na ivavakoso na vanua, vakavinavinaka ni o ni taura na ikalawa. Sa dua na iwasewase vakaturaga. Me vaka ni dau tau na uca ka ceburaka yani na ka ni veivakalougatataki ki na buca. Au nanuma sa toka mai Bucabuca o Rewa. Tou sa lule na qase mai na Korovou me sa lako laivi na italatala qase, turaga ni Lakeba. Tou sa lako yani na siga ya, sinai na koro vakaitamera oqo. Dua na veivosaki dredre. Me yacova na gauna sa ciri cala na veivosaki. Sa bau taura makawa toka so na itukutuku. Sa mani tukuna vei iratou na wekaqu mai Rewa, au sa qai raica e so na turaga yalodredre o kemuni. Sinai tu na valesoqo. Dou vinakata me rua na lotu, keitou mai vosaki veivakadonui me rua na gauna ni lotu. Dou vinakata e rua nomudou italatala, keitou me rau cauravou, me rau tiko ga ena vale ni vakatawa, keitou solia mai. Yaco ga mai vei kemudou na iwase levu, dou kaya, kemudou na iwase qori mai qai vaqara tale na italatala dua nomudou vale. Sa mani taroga vei iratou vakababa na taro. Bulabula vinaka tiko na turaga tuaina. Eratou mani tukuna, se qori na turaga ni Ogea mai Lau. Sa mani takosova vakababa. Rairai, de dua kemuni kece ga oqo na luvei keimami na kai Lau. Eratou tukuna, Da vasavasa vakalialiai. Ia tou vaciri vata ga mai uciwai qo, da lako vata kece ga mai cake. Da curu vata ga mai uciwai qo. Ra na tukai keimami, ra sivia na veidogo qo, na ua mai Nasilai. Era via vakadikeva yani, ko ira na kai Waimaro, mai loma ni colo, era via lako ki na loma ni wasaliwa. Ra taleitaka na vusu ni wasaliwa, ra lako. Kemudou raica ga na vusu ni wasaliwa, dou mai lilili tu i loga dogo qo, na ivuki sara ga ni kai veidogo ga dou cakava tiko. Dou kaya na nodra yalo vinaka mai na dela ni vanua e liu. Ciri mai na bilibili, sinai yani na kautai, na kakana ni vanua. Ra vakavodoka yani na HMS No Come Back. Ena gauna oqo, sa sega, o ira dau gauna vinaka me dou vakabulabulataka tale na nomudou veiwekani ki cake. Na qai rawa ni ciri tale mai. E dua na vosa ni parofita, me kakua ni ka vakarairai na noda lotu, na noda veivakaduavatataki me ka vakayalo vakaidina. E rai vinakata na Kalou ena noda vanua oqo, na veivakaduavatataki ena yavusa, ena vanua, ena lotu, ena matanitu kei na veisoqosoqo. Meda saqa na cakacaka ni veivakaduavatataki ena raica na Kalou ka na yalololoma. E Kalou cudrucudru vakamalua, e Kalou yalololoma ka Kalou dauvosota. Na Kalou ko Jiova, na nodra Kalou na noda qase, na nomuni Kalou na noda Kalou edaidai. Kemuni na wekaqu, au sa 77 qo na yabaki ni noqu bula. Sa overstay tale tu ga e vuravura oqo. Noqu cabe mai ki na nomudou vanua vakaturaga oqo, ka e bulabula na yaloqu niu raica na drokadroka ni ko sarava na sekavula ni Savu mai cake. E vaka e kauta vakavoleka mai vei au na totoka ni koro ni Kalou na kena lagilagi. Drokadroka ni veiulunivanua. Au mai toka ena loma ni valenilotu oqo e kauta vakavoleka vei au na koro o Jerusalemi. Me vaka e vakavolivoliti Jerusalemi na veiulunivanua, sa vaka kina kemuni Jiova, ni sa vakavolivolita na neimami vanua. Kemuni na wekaqu, ni o ni sarava na veiulunivanua oqo e vakavolivolita na nomuni vanua, au via vakadeitaka na Kalou ko Jiova, na nomuni Kalou, na kena ilumuti eda mai vakatikora edaidai, au nuitaka ni o ni na lesu mai ni qaravi koya ena yalomuni kece, ena vaka na ulunivanua o Saioni ko Jiova ena teguca na tevu ki na vanua vakaturaga oqo, ka vakalougatataka na ivurevure kemuni, na nomuni kawa kei na nomuni vanua, ka na yaco tale ga me itutu yavana ka itautau ni nona veivakalougatataki. Na yaca ni Kalou ko Tamada, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu.